хьиз цуькверикай магьрум хьайи. Зи суьгьбет экверикай я, вич экв яз экверикай магьрум хьайи. И дуьньядиз килигзава пашмандиз кьве вил. ЧӀулав цавуз килигдайвал кьурагьрин кьве вил. ЧӀулав я цуьк, чӀулав я гъед, чӀулав я гьакӀ рагъ. Анжах кьве вил, анжах кьве вил, экуь я кьве рагъ. А вилериз кӀвахнава кьел, гьинава вун, халкь? Русвагьнава намусдин кьеб, амачни кьегьал? ТахьайтӀа куь вирибурун буьркьуь я вилер, аквазвачни ивидавай кьурагьрин вирер? Гьич садани къачузвач лаш, къачузвач нажагъ, гуя хьанва вирибур начагъ. И кар акур ханди вичин къалурзава гуж, заз аксидан къалурачир рахадай сад вуж? Хкажзава Саида кьил, гъиле кьазва саз, икӀ яшамиш хьайитӀа мад, лянет хьурай заз. Ни туна ви кӀарабда кичӀ Шарвилидин эл? Къарагъ хандин вилериз къе, яда чна кьел. Къарагъзава КӀири буба, кьурагьрин ялав. Ламарал хьиз акьалтзава ханарал жилав. Са чӀалалди рахазва къе чуьнгуьрни туфен. Сад хьайила садавайни кьаз жедай туш фен. Халкьдихъ шедай вил акъатда, лагьай хан, фекьи, вучиз хьанвач бес Саидан вилер къе буьркьуь? Чи намусдин гуьзгуь тушни Саидан вилер? Гьавиляй къе экуь тушни кьурагьрин вирер? И балладада Алирза Саидов куь фикирдалди никай раханва, Исмаилова? Алирза Саидов «Саидан вилер» балладада бажарагълу шаир Кьуьчхуьр Саидакай рахазва. Дуьз я. Кьуьчхуьр Саид гьа девирдин халкьдин рикӀикай яд хъвайи, халкьдиз экв гайи гъед хьанай. Гьа экуьни къени инсанриз вичин азадвал, такабурлувал хуьн патал рехъ къалурзава. Абур руьгьдай ават тавуниз эверзава. Мад сеферда фикир це Алирза Саидова лагьай гафариз: чи намусдин гуьзгуь тушни Саидан вилер? Дугъриданни, Алирза Саидова къейд авурвал, шаирдин поэзиядин пайдахдал я ажал, я азадвал кхьенва лугьуда. Ша, гьуьрметлу аялар, чи къенин тарсуна адан уьмуьрдин ва яратмишунин рекьихъ галаз дериндай таниш жен. Ва чна адан «Я Алпан цӀай» шиир кӀелна, ам веревирд ийида. Сифте чна рикӀел хкӀен адан уьмуьрдин рекьикай. Алама, вуч лугьуз жеда квевай Кьуьчхуьр Саидакай, ни суьгьбет ийида? Зайнаба? Лезгийрин зурба шаир Кьуьчхуьр Саид 1767 лагьай йисуз Лежбердин хизанда Кьуьчхуьрин хуьре дидедиз хьана. Ада медресада кӀел-кхьин чирна, амма фад етим хьун себеб яз адавай медреса куьтягьиз хьанач. Жегьил гада дарвал себеб яз къунши хуьрера ва Азербайжанда кӀвалахзава. Адаз виринра беглери, ханари агъавал ийизвайди аквазва. И нифритлу девирдин гьахъсузвал дериндай гьиссзава. «Зи чарх кьулухъ элкъвена», «Лянет», «Къарагуьн» шиирра ада вичин хайи хуьре агъавал ийизвай Сурхай хан негьзава ва санал гьадахъ галаз инсанпересвал, мердвал, гьахъвал тестикьарзава. Саидан беглериз шиирар акурла, Сурхай хан адал ажугълу хьана. Сурхай ханди Саид вичин гъилибан ашукь ийиз кӀан хьана, амма шаирди адаз икрамнач. Сурхай ханди Саидаз вичин кӀвале кьиле физвай межлисдал эверна ва и межлисда шаир вичин папариз ягьсузвилелди килигзава лагьана, жалатӀрив Саидан вилер акъудиз туна. Амма и зулуматдин карди шаирдин, Саидан руьгьдиз ажузнач. Саида мадни хци дерин фикирар авай шиирар туькӀуьриз хьана. Кьуьчхуьр Саид 1812 лагьай йисуз кечмиш хьана. Кьуьчхуьр Саид, «Аквазвач заз». Къарагъна зун меселай къе, цуьк алай чӀур аквазвач заз. Белки, ачух хьанвачтӀа экв, хуьр алай хур аквазвач заз. Къекъуьрна гъуьр, жагъурна саз, тезинаг гьич гьатзавач заз. Ядай за са дертлу аваз, симерин нур аквазвач заз. Чан зи руш, хупхуш я ви сес, шекердикай авунва мез, цававалда варзни къекъвез, а вацран нур аквазвач заз. Мурсал хан, зи рикӀ атӀай кицӀ, вахъ са инсаф хьайид туш гьич, Алпандин цӀу ягъай хьиз вич, вун ягъай тур аквач жал заз. Аялар, и шиирдин тӀвар «Аквазвач заз». Квез чиз, Кьуьчхуьр Саида и шиир вучиз кхьена? Абдулкеримов. Кьуьчхуьр Саида а шиир вичин вилер акъудал кхьена. Кьуьчхуьр Саида вичин вилер акъудай чӀавуз кхьей шиир я. Вуч лугьуз кӀанзава шаирдиз? Куьн гьинал тестикьариз жеда чавай гьам вилер акъудай чӀавуз кхьенвай шиир тирди? Сабина? Ада вичиз экуьнахъ къарагъайла я экв аквазвач, я симерин нур аквазвач, я цававай варз аквазвач лугьуз, вичин и шиирда тестикьарзава. Тестикьарзава. Дуьз я. Аялар, ада шиирар туькӀуьрун акъвазарна? Ада мадни гзаф шиирар туькӀуьрна ханрикай. Мадни хци дерин фикирар авай, ханариз, агъариз акси шиирар кхьиз давамарна. Дуьз я. Исятда, аялар, фикир це кван и таблицадиз. Адан шиирар, аялар, пуд группадиз пайиз жеда: муьгьуьббатдин шиирар, яшайишдин шиирар ва насигьатдин шиирар. Муьгьуьббатдин шииррик адан «Шикаят», «Къумрал руш», «Есир я зун», «Чан зи гуьзел», «Дилбер» ва маса шиирар акатзава. Яшайишдин шииррикай рахайтӀа, ада «Сурхай хандиз», «Агъадиз», «Лянет», «Зи чарх кьулухъ элкъвена», «Аквазвач заз», насигьатдин шииррик «Бязи дустуниз», «Дуст жедач», «Фитнечи», «Инсанар», «Дустуниз» ва маса шиирар акатзава. Муьгьуьббатдин чӀаларикай рахайтӀа, сифте вичин яратмишунар кхьиз башламишай чӀавуз теснифнавай эсерар я. Ана Кьуьчхуьр Саида гьа девирдиз кутуг тавунвай дишегьлидин къамат ачухарзава и шиирра. Ада ам таза багъда авай цуькведив, катран вилер авай руш лугьуз, гьа ихьтин эпитетар ишлемишна, ада вичин шиирра дагъви дишегьлидин къамат гьихьтинди ятӀа чаз мадни гегьеншдиз къалурзава. За бязи чӀалар, аялар, манийриз элкъвенва. Чавай ихьтин шииррин тӀварар кьуртӀа жеда: «Шикаят», «Мани лагь, эй ашукь». И шиирриз кхьенвай чӀалар, манияр, аялар, исятдани манидарри сегьнейрал тамамарзава. «Шикаят» чӀалариз кхьенвай «Севдигим» мани исятда Исмаилова Фаридади чаз тамамарда. Сунарин сердер я, картарин лачин, шагьларин шагь я вун, жейран севдигим. Сунарин сердер я, картарин лачин, шагьларин шагь я вун, жейран севдигим. Дагъларин марал я, тай аваз вичин, дагъларин марал я, тай аваз вичин, вун гьинава рикӀин дарман, севдигим. За гьикӀин чан азиз мугьман, севдигим, вун гьинава рикӀин дарман, севдигим. За гьикӀин чан азиз мугьман, севдигим, вун гьинава рикӀин дарман, севдигим. За гьикӀин чан азиз мугьман, севдигим. Алагьуьзри заз ви дидар акуна, кьарай кьадач рикӀи мад вун такуна. Алагьуьзри заз ви дидар акуна, кьарай кьадач рикӀи мад вун такуна. Яд иличай тӀуна, бенди цӀай кьуна, яд иличай тӀуна, бенди цӀай кьуна, вун гьинава рикӀин дарман, севдигим. За гьикӀин чан азиз мугьман, севдигим, вун гьинава рикӀин дарман, севдигим. За гьикӀин чан азиз мугьман, севдигим, за гьикӀин чан азиз мугьман, севдигим, вун гьинава рикӀин дарман, севдигим. Муьгьуьббатдин шииррихъ галаз санал Кьуьчхуьр Саида яшайишдин шиирарни теснифзава. Яшайишдин шиирар гьа девирда вичел атай дуьшуьшрикай, вичиз акунвай гьахъсузвилерикай кхьенвай шиирар я. И шиирра Кьуьчхуьр Саида вири халкьдин авай четинвилер ва гьабурун гьиссер къалурзава. Гегьенш къатариз хасбур тирди тестикьарзава. Ва адан яшайишдин шиирра, аялар, халкь кьве сад-садаз къарши классдиз пай хьанвайди къалурзава. Гьа цӀарар чаз гегьеншдиз «Зи чарх кьулухъ элкъвена» шиирдай аквазва. Зи чарх кьулухъ элкъвена, эй, эренлер, зи чарх кьулухъ элкъвена, рагъ игисай уьмуьр къакъудна хьи зин. Икьван на пак, залум Сурхая, даим шадвилер акъудна хьи зин. Я Аллагь, дуьнья куьз икӀ ятӀа, я Раб, кана зи жигер, хьана хьи кабаб, залум Сурхая заз гана азаб, вилерин ишигъ къакъудна хьи зин. Садбуруз къизил, садбуруз гимиш, садбуру мал хуьз, садбуру гамиш. Дуьнья, вун нивди хьанва гуьруьшмиш, девранрикай пай хкудна хьи зин. Лав гьейда кхьейдаз наил хьана зун, Худади гайидаз майил хьана зун. Язух Саид, гила сайил хьана вун, гъам-гьижрандин рикӀ акъудна хьи зин. Гьа вахтара агъавалзавай регьимсузрихъ элкъвена Кьуьчхуьр Саида мадни хци чӀалар кхьиз давамарзава. И шиирдайни чаз аквазвайвал, гегьеншдиз тестикь жезва: садбуруз къизил, садбуруз гимиш, садбуру мал хуьз, садбуру гамиш. Дуьнья, вун нивди хьанва гуьруьшмиш, девранрикай пай хкудна хьи зин. И цӀарарай чаз аквазвайвал, гьа девирда реализмдин такьатриз килигайвал, халкь, лезги халкь кьве патал пай хьанвайди къалурзава: девлетлуяр ва кесибар. Кьуьчхуьр Саидан «Я Алпан цӀай», «Зи чарх кьулухъ элкъвена», «Лянет», «Къарагуьн» чӀаларай аквазвайвал, ада гьа аямдин реализмдин тӀалабунрик кьадайвал къалурнава. Шаирди «Я Алпан цӀай» эсерда вичин лувак гьар сад шехьзавай ва вилаятда секинвал авачиз датӀана къаргъа рахазвай Мурсалхан негьзава. Чи ктабра гьа шиир ганва, ахъая вирида ктабар, килига кван Кьуьчхуьр Саидан «Я Алпан цӀай» шиир. Исятда чна гьа шиир сифте кӀелда ва ахпа чна ам веревир ийида. Ни кӀелда сифте? Я Алпан цӀай, вуч я мурад, бес я элди ваз авур дад, ви лувак шехьзава гьар сад, бес я залум дерт, Къарагуьн. Вилаят ви хьанач секин, гьарда ийиз ваз беткин, хьанач ваз дуьньяда ширин гьич са нямет заз, Къарагуьн. Мурсалхан, ви 12 папан, аялар хьуй вири патан, тахьуй дуьньяда гьич масан мишреб алай заз, Къарагуьн. Утагъар ви чӀулав хьурай, аватна са гур Алпан цӀай. Хьурай, я Аллагь, дибдай вайзай, лянетдин кьил гвай, Къарагуьн. Амач билбил бизенг сиргъа, вилаятда рахаз къаргъа, атӀуй рикӀин ивид паргъа, на пак беден гвай, Къарагуьн. ТӀебиатдин гьалал-гьарам течирна шей я пехъилам, ша майдандал хтӀун зи хам, девлер залум гвай, Къарагуьн. Мадни кӀелда Исмаилова Фарида. Я Алпан цӀай, я Алпан цӀай, вуч я мурад, бес я элди ваз авур дад, ви лувак шехьзава гьар сад, бес я залум дерт, Къарагуьн. Вилаят ви хьанач секин, гьарда ийида ваз беткин, хьанач заз дуьнья ширин гьич са нямет заз, Къарагуьн. Мурсалхан, ви 12 папан, аялар хьуй вири патан. Тахьуй дуьнья гьич масан мешреб алай заз, Къарагуьн. Утагъар ви чӀулав хьурай, аватна са гур Алпан цӀай. Хьурай, я Аллагь, дибдай вайзай, лянетдин кьил гвай, Къарагуьн. Амач билбил безег сиргъа, вилаятар рахаз къаргъа, атӀуй рикӀин ивид паргъа, на пак беден гвай, Къарагуьн. ТӀебиатдин гьалал-гьарам течирна шей я пехъилам, ша майдандал хтӀун зи хам, девлет зулум гвай, Къарагуьн. Рамазанова Ламида, кӀел хъия садра. Я Алпан цӀай. Я Алпан цӀай, вуч я мурад, бес я элди ваз авур дад, ви лувак шехьзава гьар сад, бес я залум дерт, Къарагуьн. Вилаят ви хьанач секин, гьарда ийида ваз беткин, хьанач ваз дуьньяда ширин гьич са нямет заз, Къарагуьн. Мурсалхан, ви 12 папан, аялар хьуй вири патан, тахьуй дуьньяда гьич масан мешреб алай заз, Къарагуьн. Утагъар ви чӀулав хьурай, аватна са гур Алпан цӀай. Хьурай, я Аллагь, дибдай вайзай, лянетдин кьил гвай, Къарагуьн. Амач билбил безег сиргъа, вилаятда рахаз къаргъа, атӀуй рикӀин ивид паргъа, на пак беден гвай, Къарагуьн. ТӀебиатдин гьалал-гьарам течирна шей я пехъилам, ша майдандал хтӀун зи хам, девлер зулум гвай, Къарагуьн. Аялар, куьне фикир ганатӀа, и шиир кӀелдайла, ина гзаф ихьтин къаргъишар ишлемишзава. Вучиз лагьайтӀа ада вичин рикӀе авай ажугъ, вичин рикӀе авай дерт къалурун паталди халкьдиз мукьва тир чӀал ишлемишзава. Квел ихьтин четин гафар гьалтнани? Гьихьтин гафар гьалтна квел четин? Лагь, Лида. Къарагуьн, безек. Безек. Мад гьихьтин гафар ава? Риваз. Къаргъа, къаргъа. Къаргъа, къаргъа. Мад. Утагъар, сиргъа. Утагъар, сиргъа. Ингье квел гьалтнавай четин цӀийи гафар. Къарагуьн. Вуч лагьай чӀал я къарагуьн? Къарагуьн им чӀулав югъ лагьай гаф я. Яни шаирдиз вуч лугьуз кӀанзава? Шаирди Мурсал хан ада ийизвай агъавал чӀулав йикъахъ гекъигнава. Халкьдиз адакай регьятвал, секинвал авач лагьай чӀал я. Мурсал хан, инал чна, аялар, къейд авун лазим я. Тарихда гьа девирда агъавал ийизвайди язва Сурхай хан. Амма чаз шиирра фикир ганатӀа, Мурсал хан тӀвар гьалтзава. Им и Мурсал ханан тӀвар чал Сулейманан суьгьбетрай чир хьанвайди я. Пуд лагьайди, утагъар. Утагъар, аялар, лезги чӀалалди, литературадин чӀала, литературный чӀала кӀвалер лагьай чӀал я. Къаргъа. Къаргъа им ишлемишнавай къаргъишдин гаф я, пехъ лагьай чӀал я. Безег. Безег чӀагай партал, яни дамахдин цӀийи партал. Шаирдини вичел, Сурхай ханди вичин хизанрал вичел чӀагай парталар, дамахдин парталар алайди къалурзава. Паргъа, аялар, им ивидин дам. Гьар са инсандиз чӀехи яцӀу дам авайди я. Адаз урусдалди чна биологиядин тарсунай квез атанва, адаз лугьузва чна аорта. Аортадиз лезгидалди лугьузва паргъа. Сабина, сифтегьан суалдиз жаваб це кван, и шиир квекай я? И шиир Куьре ханлухда Сурхай халкьдин зулумрикай, халкь авай гьалдикай я. Месела яз, задай и шиирдай ихьтин цӀарар гъиз жеда. Ви лувак шехьзава гьар сад, вилаят ви хьанач секин. Гьихьтин эсердин художественный кьетӀенвилер ишлемишнава? И шиирда обращенияр, эпитетар, метафораяр ава, антонимарни гьалтзава. Месела, билбил, къаргъа. Жанрдин жигьетдай и шиир гьихьтин жанрдиз хас я? Ни лугьуда? Гъилер, аквазвач заз гъилер. Лаврида? Шиирдин жанр кьушма я, яни и шиир кьуд бендиникай ибарат я. Гьар са цӀар муьжуьд слогдикай ибарат я. Сифтегьан пуд цӀар са рифмада жеда, эхиримжи цӀар кьилди. Яни кьуд лагьай бендина автордин тӀвар кьазва. Хъсан я. Шиирдин чӀал гьихьтинди я, гьихьтин чӀалал кхьенва шаирди вичин эсер? Мурад Абдулкеримов. Шиирдин чӀал халкьдин чӀалаз мукьва я, автордин рахунри, Алпан цӀай, Хьурай вайзай, гьалал-гьарам теширхьин ибараяр къачунва. Ва са суал мад гун за квез. Куь фикирдалди, и чна кӀелай Алпан цӀай шиир гьи группадик акатзава? И шиир яшайишдин шииррик акатзава. И шиир яшайишдин шииррик акатзава. Гьаким Къурбанан «Гьай тахьай» роман. И романда Гьаким Къурбана Кьуьчхуьр Саидан уьмуьрдин рехъ ачухарнава. Ша чна анай са гъвечӀи сегьне къалурин. Алахьай югъ я. Кьуьчхуьрвияр кимел ацукьнава. Жуьмя югъ я. Кавха дикъет тирди яргъай къвезвай къаравтӀудиз килигзава. Яра, бугъанай къвезвай хванахвади вуч хабарар гва жал? Ништа, чан кавха. Чи хуьрни, эфенди, аламатдин чка я. Инал дуст, душман аквадай, душман къведай рехъни квадач, амукьда инсан. А кавхадин кукӀварин танишбур я ман. Я, ам чи ашукь Саид тушни? Ваъ, ида, ам зи нишин авайди тир, чуьнгуьрни гваз манияр ягъиз. Саид я. Салам алейкум, жемят. Ва алейкум салам. Заз Шмехи шегьердай еке мусибатдин ванер атана. Кечмиш хьайи стхайриз, вахариз регьмет хьуй. Куь чанар сагърай, ша чна вирида са дуьа ийин. Фатигьа. Куь чанар сагърай, квехъ галазни еке хажалат чӀугвазва. Сагърай, чан хва, Аллагь рази хьурай. Ва акъатна хьи, ашукь. Яда, вуна завай хабар кьазвани? Вуч хьанва? Къене кьилегьриз вуч авуна? Ни чидайди, мусибат чидади? Гьелбетда, садазни хьана кӀандачир. Чи хуьруьн пахтачийри абур гьахъал гъана, тахсир вири чи хиве ава. Я жемят, иданди захъ галаз дяве я. Чун секин тур, дагьа зи итимриз верда. Саид, къал къачумир, вун кӀвализ хъша. Гьа ажалсуз къейи 12 касдин къан куь хиве ава. Абурун азабди куда куьн, курай, я Аллагь. Исятда куьне са гъвечӀи сегьне къугъвана. Аялар, куь фикирдалди, Кьуьчхуьр Саидан къамат ина и сегьнеда квез гьихьтинди яз аквазва? Ни лугьуда? Зайнаб? Кьуьчхуьр Саид вичин халкьдикай фикирдай, инсанперес, ватанперес инсан яз аквазва. Саня, ни давамар жеда, мад вуч лугьуз жеда чавай, ам гьихьтин инсан яз, ада никай фикирзава, никай фикир чӀугвазвай? Ада сифтени-сифте инсанрикай фикир чӀугвазва. Ада сифтени-сифте вичин халкьдикай, инсанрикай, абурун дарвиликай фикир чӀугвазва. Хъсан я. Са кьве гаф, аялар, заз насигьатдин шииррикайни лугьуз кӀанзава. Насигьатдин шиирра вичин философиядин фикирар къалурзава. Ахьтин шииррик ингье бязи дустуниз, дуст жедач, фитнечи, инсанар, дустуниз ва маса ихьтин шиирар акатзава. Шаирди вичин насигьатдин эсерра философиядин месэлаяр эцигнавайди къалурзава. Ада марифатдинни ахлакьдин тербия гунин гьихьтин чка кьазватӀа къалурзава. Адан насигьатдин эсеррин игит вичиз икӀуь цуру акунвай, дадмишнавайди хьиз аквазва. Кьуьчхуьр Саида вичин шиирра риторикадин суалар, обращенияр, тикрарунар, жуьреба-жуьре эпитетар ишлемишзава. Мисалар яз чавай ихьтин чӀалар гъиз жеда. Аллагь, дуьнья куьз икӀ ятӀа, яраб. Дуьнья, вун нивди хьанва гуьруьшмиш? Дихьне чна тӀарар кьур халкьдихъ вай, зай, гьарай, ихьтин дишегьли гафар ишлемишзава вичин чӀалара. Лезги литературадани классик Кьуьчхуьр Саидаз еке фикир ганва. Адан эсерар веревирд авунва ва жуьреба-жуьре гьар критикри адаз, адан литературадин, адан эсерриз еке къимет ганва. СтӀал Сулейманан атанвай къиметлу малуматар чаз Межид Гьажиева тунвай малуматар, Агьед Агъаева вичин эсер, вичин литературадин критикада адаз ганвай къимет, абур лап таъсирлу къиметар я. Ибурулай гъейри, Хуьруьг Тагьирани Къияс Межидова Ашукь Саид тамаша, Айдунбек Камилова ва Ибрагьим Гьуьсейнова, Алирза Саидова ва маса шаирри теснифнавай эсерар гъизни жеда. Хуьруьг Тагьирани Къияс Межидова теснифнавай драма Ашукь Саид сифте яз, аялар, 1960 лагьай йисуз тамаша яз къалурнава. Адалай гуьгъуьниз ам пуд сеферда мад къугъун хъувуна. Адан, Кьуьчхуьр Саидан роль сифтени-сифте Багъиш Айдаева тамамарнай. Гуьгъуьнлай лезги театрда пуд лагьай сеферда Кьуьчхуьр Саид драма чи репертуардик кутун хъувунва. Кьуьчхуьр Саидан роль Россиядин лайихлу артист Абдуллагь Гьабибова, Дилберан роль Дагъустандин халкьдин артистка Кухмазовади къугъвазва. Ша чун исятда гьа сегьнедиз килигин. Вун пара сагърай, Жафер-хан. Вуна заз пара куьмек гана. Эгер вун хьаначиртӀа, завай Саид хьайитӀа, аферин ваз. Гила алачухъди хиялар ваз. Алакьашла Саидиз. Саид! Бес вуна вун кьаз жедач лагьаначирди? Кьуна за вун, кьуна, кичӀ хьиз кьуна за вун. Вун вуч, ажуз кас туш, стха? Гъилер кьунвай касдин вилик аквазда, гафар гьалтзава, са кьван эгьвал туш. Ахъайран эвел. Саид, заз ван хьана, вун Мамрадалдал куьч яна, хуьрера, кӀвалера убар къвезва лагьана. ТахьайтӀа авурни ви дустари гадарзавач такуй гьал. Дугъри я, исятда чи давлара я ватан, я хуьр, я кӀвал амачиз, ватандин и кьил аран а инидай яз, рекье рахаз, рекье рекьиз, кесиб халкьар аваз нек тир, эквер ганимет авара я. Зун гьабурун дерт-дуьгуьдин шерик. Ханди зун гадар, амма халкьди. Лал хьухь! Халкьди гадардач. Хьуй! Заз ван хьайивал, вун манияр лугьуз, дагълара, чуьллера хквезвалда, ви ван кӀамарани тамара гьатдавалда. Дуьз яни? Гила вуна манияр заз лугьуда. ГьакӀ лугьуди хьи, герек ви ван вириниз чӀехи, анжах са шартӀаралди. Мани за акъвазнаватӀа акъвазардач, акъвазна хьуй, за ви кьил атӀуда. Авадарда куьледай агъуз, амма вакиз-авакиз фена, ви чубанрин, дустарин къене акъвазда. Лагь! Зун мани лугьун къарши кас туш. Амма ваз. Лугьуда, лугьуда. Лагь! За ваз мани, ма ваз зи мани, ярхул бармак, чӀулав рагал тӀир хьана, чи хуьруьн ванрин руф чир хьана, ругуд-ругуд ракъ шарин кур хьана, беци кьван гуьгъуьна хьана, Зи манириз вун хьтин алчахар жеда лагьай къванвалида, абуру халкьдиз инсафдиз жеди. Къачмиша! Къачмиша! За ви вилер, вилер. Кьуьчхуьр Саидаз къимет ганвай шаиррикай сад Седакъет Керимова я. Ада вичин чӀалакай балладада Саидан къамат гегьеншдиз ачухарнава. Вилер гана чӀал кӀевиз кьур, намус хвена тӀвар чӀехиз кьур, лезги чилин эл виниз кьур Кьуьчхуьр Саид алаз рикӀел, шел акьалтна дидед вилел. Кьуьчхуьр Саид, чӀалар верцӀив, лагь са мани рикӀиз кӀани, залум Мурсал жервал усал чуьнгуьр кьуна кӀел авуна. И ватандиз чукӀурай ван, ая зи чӀал, мадни кӀубан, атайтӀани пехъи Мурсал, дегишмийир на кӀусни гьал. Ада кьве вил акъудна фин. Эха, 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 Саид! Чуьнгуьр гъиляй къакъудна фин. Шехьа, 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 Саид! Хъанвай рикӀиз вучда цӀаю, канвай рикӀиз вучда къаю, и манидик цӀарар кутур, кӀар кумачир зи гар, зи гурарик кӀарар кутур. ЗуракӀбурук зурар кутур, зи баладин фал ахъая, лал хьанва ам, чӀал ахъая. Зун уьмуьрдин къузада ава, тӀалди кьуна сузада ава. Ашукь Саид, са макьам ягъ на чуьнгуьрдал, заз са гъам ягъ. Зи къуьнелай къахчу пурар, хана хьи зи уьмуьрд бурар, кьисмет я зи яргъал сурар. Кьуьчхуьр Саид неинки са лезги халкьдин, гьакӀ дагъларин, уьлкведин вири халкьарин эрзиманрикай накъварин чкадал вилерай иви авахьиз сес хкажай чӀалан устад я. Шад жедай кар ам я хьи, вичин уьмуьр дугъриданни риваятриз ухшар Саида тур ирс Етим Эмина, СтӀал Сулеймана, Хуьруьг Тагьира давамар хъийизва. Кьуьчхуьр Саида лезги литературада дерин гел туна. Адан шииратдин таъсирдик чи литература мадни вилик физва. Кьуьчхуьр Саид 18 лагьай асирда куькӀуьрай экв чи халкьдин тарих шаиррин эсерра садрани хкахьдач. И шемини хьиз, гьа яргъарай ада чаз экв гузва. Аялар, чаз къенин тарсуна цӀийи вуч чир хьана Кьуьчхуьр Саидакай? Фарида? Къенин тарсуна чаз цӀийи гафар чир хьана. Ва гьабурукай къарагуьн, паргъа, утагъар, сиргъа. Мад вуч чир хьана чаз? Чаз Кьуьчхуьр Саидан уьмуьрдикай ва адан шииррикай чир хьана. Гьихьтин шиирар ава адаз? Адаз муьгьуьббатдин, яшайишдин, насигьатдин шиирар ава. Адаз муьгьуьббатдин, яшайишдин ва насигьатдин шиирар ава. Саня, муьгьуьббатдин шииррин тӀварар ни кьада? Муьгьуьббатдин шииратрик ихьтин шиирар акатзава: Шикаят, Кьумрал руш, Есир хьана зун ва масабур. Саня. КӀвалин кӀвалах. Куьне Кьуьчхуьр Саидан Я Алпан цӀай шиир хуралай чирда ва адан веревирдер анализ ийида. Куьн сагърай.